Perintah Sarawak semampai ngemeratka isu pelajar betuju nentuka raban nembiak diatu nadai ditinggal sereta nempa pengidup ke meruan agi dudi hari. Menteri Beupis Premier Sarawak Dato Sri John Sikie Tayai madah, ketegal nya bala apai indai bela dipinta besaup ngembing pemujur anak sida besekula nyentuk datai ba tikas pemadu tinggi nyerumba tuju penumbuh pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030. Ukai semina nya ku iya, bala apai indai mega patut beambi ulih ari pemutus perintah netapka nampung pelajar ba palan pelajar tinggi enggi perintah Sarawak nadai bebayar ba taun 2026 ila. Penyamai mayuh anak ngagai universiti. Kurang tulung perintah enda baka ke diatu. Nyalai kitai ke apai indai nyadi lebuh kita ke ngaduka operasi minda penyumbang manah amat laban ukai semina kita ngangau ke nembiak. Ngangau ke nembiak aja enda chukup ku aku. Laban penemu ke ngubah runding tu mesti enggau apai indai. Awakka apai indai ninga, nemu, bekini ke jalai ngubah penemu sida iya, awakka sida iya amat-amat ka meri pendidikan yang ke amat-amat ngagai anak sida iya mesti meda ka meda anak sida iya datai ba universiti. Nya sekurang-kurang iya. Iya bejaku minyak maya program Aspirasi Minda SDGA ke diatur di Rumah Petrus Ambun, Lubuk Bukut, Balingian Mukah, Hari Enam empai lama. Macham bengkah program bisi diatur maya nya ke digulu urung 400 iku bala mayuh nyengkaum program licha nampung pelajar, meresa pengerai kelimpah bela digagaka program ngerejister sistem pangkalan data utama padu.